nangobwera kukapero kwedu kodi kuyang'ana kusuzumira ndati awafuna kulise chipani awafuna chipani chichite ngati makatani basi nkungobwera kuti timange chipani chikhale ni mphamvu komanso amene angachita implement ma manifesto a UTM palibenso wina atiri kusiyana ngati kweni chipani amene akuzidwa bwinobwino mmene timachita draft limene kuti tipange bwanji nangati ngatani pamene pafika economy kodi tingaichite bwanji boost economy tingachite produce zotani zinakutana nawo kumadya kodi public expenditure tingapange bwanji ingakhale bwanji discipline ya public expenditure komanso tingaone bwanji kuti tikugula zakunja zotani tikuchita export zotani imene ali ma components a GDP that is gross domestic bwanji kuti kumapa zinthu zimene zokuti ife titakumapanga kunoko imene tingathe kuchita import kuchokera kunjako angakhale ma raw materials koma zambiri kumapanga ife ni zinthu zambiri zimene timapanga pa district level kodi kunchinji mukafuna ntedza soya mukazipeza kumene kuchimanga mukapeza kumene kunzimba tikapeza chani kubalaka tikapeza chani thonje chikwawa sanje tikapeza thonje tikapezanso nyama zimene zikazipeza kumene kutisa kuchitaso boost nyama kutisa magule nyama zochokera kunja tsopano chimwene amene angakonze mavuto ndi mwineche amene akumana ndi mavuto tsono Malawi kuno amene akumana ndi mavuto kuno ndi anyamata ndi azimayi ife ndi anyamata ni nthawi yathu kuti konze mavuto athu amene tikumana nawo nkhani imene timakamba ya agriculture kodi imene so tingakambe zina za investment imene tingakambenso za maphunziro tofuna kuyambira ali ana ang'ono kodi awawo ana amenewa chidwi chawo nchotani ndeti atinge kuyambira ali ana ang'ono kumasatira ndi chidwi chawocho kuchokera kuli pa preschools mpaka nakapitirire kwa ma professors achinthu chimene ali nacho chidwi icho kodi ife sitingapange sopo kodi sitingapange mafuta ophikira timothamangira makagula madelight kuchokera kunja South Africa kuti amakoma bwanji nanga ife tingapange bwanji kuti ifenso tipange mafuta athu ndekuti boma ili likupanga mafuta ophikira odyesa dziko lonse la Malawi enda kuti kumakagulitsa kwathu kuno timatenga mulanje kuno ndi kuphalo mapanga nandolo tingomuseza nandolo basi imene alili ulendo na makagulitsa kunja kuja kachitako add value abweresa zitigulitsa kunonso mtengo odula kasi tingachite process toka kunoko wina tizidya toka wina tizikagulitsa kuti ndalama zizibwera komanso ngakhale tili ni ma market liberalization koma ni nthawi sona kuti uchiti control and do the buy Malawi kodi kunzimba tingapeze chani nyemba chimanga kapena tingapeze soya mpenda dzuwa maboma ngati amene aja komanso nena kuti ma public expenditure amene tawo tingakhale ndi discipline yanji ku Malawi kuno azathu malandira ndalama zingati pa DC level ndalama amene tazika pa council ndiona kuti council yakuti lazipangani produce zakuti mpeza kuti anyamata ena amene tingoyitanira awa ena amene tili ndi ena amene ali ndi degree koma kusowa chochita nkumafika pomayamba ntchito ya ulonda anthu ngati amene wawa azithandizika ni ntchito yanji ndilo yanji ya ma private sector amene tikuwaphunzitsa nawo satha kama sector komanso nawo satha kugwira ntchito ku private sector kuthandizira nawo dziko kuti lipite patsogolo. Ganizo lanuli sikuti lakondweretsa anthu onse pomwe ena ali ndi maganizo onena kuti inde muli oyenerera kukhala pa udindo umenewu komano ena akunena kuti udindo wa mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha UTM umakukhalani kwambiri ndipo musachokepo iyayi malingaliro ngati amenewo mukuwaona bwanji? 20 years this secretary general kuteteza chipani kwatetezera chipani cha atsogoleri ma members za UTM kupezanso kubwereranso komweko kumene kwachokera iwoko ndi afunanso chipani chikapitanso mwanja mwa anthu ena akachitawisa ndizikakokanso kukwagwira mkono tiyeni chipande no ngati ndateteza chipani ndi secretary general chimene chingakanike nchani kuteteza chipani ndili president tifuna tione kuti chipani chathu chiyenda bwanji komanso chikula bwanji tichita bwanji mobilize anthu komanso anthu ena okonda chipani osamangozuka nkuti ife tagwira ntchito kachipani kuti tinagwira ntchito ngati imene anthu ena chipani sakanachipeza ndi nthawi zomwe mafunikanso kuona kuti kodi ndiye tipange bwanji osangofika kuti ngati tonse ife ndoti ndasazindikira ku chipaniko basi ngoti basi bwera nteni tipange zakuti ayi enanso amutha kumanenaso kuti opatise sanapange za economy anthu ena onse akhalapo mapresident anapita akatenga economy mmene samagwira ntchito ngati mapresident kuona kuti amene angandithandiza kuchita boost economy ni ndani timene timanena za charter kapenya portal gateway pamene tingayika anthu malo amodzi kufuna sowani kutesa ndi corruption komanso kukhala even Malawi paper free kuti anthu amene ajawa kunja atha kuchita link kapapoto pamenepo akapeza ma services onse alipo achite take also service imene akuifuna ngakhale ali kwawo ngakhale ali kunja. There are a number of factors, one political, economically, and also administratively. The situation in which the parties today, after losing our president, may he so rest in peace, we need to fix it.
We need to make it strong. And the one who can make it strong is none other than Patricia Kaliati, the Secretary General, who being there as a founder of the party, and also who knows what our constitution is all about. The economy part of it, we are to fix it. And, sometimes people, they think that the one who is going to fix the economy is the one who's done economy. No. The responsibility of the president is to highlight or underline and to bring together people who can be monitoring some of these things. Those who can be fixing. It is now to parade all the professionals to see how we're going to make this viable and how can we implement this. I've been in the different governments. I've worked with the former president, Dr. Matthews. I know the pros and cons of it. I've worked with late Bingo Mtumbuka. I know the strengths and the weaknesses of it and how are we going to run government. I've worked with the former president, Dr. Professor Peter Mutharika. So there's nobody who can even cheat me or lie to me that, oh, you don't know this. I know I'm a seasoned politician. And the issues of agriculture as well. When you talk about 3 meals a day, that means that will be cultivating. But what is it that we're going to provide to the services which are going to give to the people? These services are going to be multiplied or translated into the 3 meals a day. Issues of water, issues of electricity, but also when you talk about land, how are we going to develop the land? What you're looking forward when we demarcate the land, we need to put the services already. Road infrastructure, electricity and the water, whoever comes and builds, supposed to find the systems already in place. But also we need to reduce and even end corruption by using the technology. How are we going to use the technology to end the corruption? We need to have a data and the portal in one place. All the services are supposed to be there. Whoever is under agriculture, land, transport, road traffic, education, they're supposed to be there. One is supposed to click and they know wherever the person is. Not the case with these days where people travel all the way from America, all the way from UK coming just for a passport, and they stay here for a month without even getting a passport. So those are the issues which we need to fix. The youth. We've been talking about the youth for a long time. This is the time for the youth as well. We've been talking about women. It was only 2 years where a woman led this nation. The rest 58 years were men, and this is now in the situation in which we are today. We would like to see those who are facing problems to also govern and sort out the problems themselves. The ones who are challenged in Malawi are the youth and women. So we need to empower the youth and women to sort out their own problems. And here I am. Others are of the view that it was better you remained as the SG of the party. What is your reaction to such thoughts? Thank you so much. Those who are saying that it will remain as Secretary General, I think that the people who are now thinking that I'm here just to keep protecting the party. We did that, we got out of the alliance when the membership told us to go to alliance. And these are the very same people who are going back also into the alliance, to having meetings whereby we've been saying we should not do that unless if the president of UTM, the current president of UTM, is conducting a party meetings. But if he's conducting government meetings, you should not be going because we are out of alliance. But people are still going there and they're expecting me to keep pushing them to say, no, don't do this. No. If we've been having these problems because we didn't have the so patriotic person leadership who was supposed to take this party beyond, we need to make the party very strong. So if I was able to protect the party from day one when we lost our president, what will make me fail to protect it when I'm leading? So some of these people that are now my competitors who are buying them to say, would you please liaise with her, would you please negotiate with her so that she should not stand as a president, she can do this. Then if they want me to be a Secretary General, why don't they ask them who wants to stand as a president, who are these men, to stand as a Secretary General as well? What is the problem? Why should they ask me? They can also do likewise and ask them to say, okay, would you please take out of your interest of being a president of UTM and stand for the position of a Secretary General? So it's not a one-sided thing. The people, they want me to protect the party. So we've been protecting them. They've got to be serious. The membership, they've got to be serious and stand in their shoes firmly to build this party.